það æðislegt ævintýri að fá að vinna með Ragga. Ekki bara vegna þess að hann orkan í kringum hann svo falleg. Fyrir utan að vera eitthvað svo mest skapandi orka, fullt af listamönnum og alls konar orku, en hann einhvern veginn bara algjörlega sprúðlandi og ekta. Og það alveg ofsalega gaman að fá að taka þátt í þessu ævintýri með honum. Og maður var alltaf hamingjusamur. Maður var alltaf öruggur í þessari leið og glaður. Það eiginlega eins og að fá bara æðislega stóra jólagjöf að fá að koma inn í Þjóðleikhúsið aftur þar sem ég byrjaði, ég debúteraði hér og var að vinna töluvert hér og að fá að koma aftur þetta frílega búin að slíta barskónum eins og þeir kalla þeim komin á þetta þroskastig. Það náttúrulega bara pínlítið eins og lottóvinningur vegna þess að það nú bara einföld staðarind að það ekkert alveg rosalega mikið af hlutverkum fyrir konur á ákveðnum aldri og ekki kvarta ég vegna þess að ef við ætlum að fá fleiri kvenhlutverk þá verðum við að skrifa meira. Það bara svo einfalt. Risaeðlurnar það fyrst og fremst það ofboðslega fyndið vegna þess að þetta svo snjall texti og við hlóum svo mikið allt æfingartímabili að það var eiginlega vandræðalegt hvað okkur fannst hvert annað fyndið. Svo harmurinn þarna til staðar, þar að segja persónulegur harmur hvers og eins, fólk sem hefur lent í ógæfu, ekki unnið með það og þetta verður náttúrulega alltaf svo spennandi og að gera það undir formerkjum húmors, það það sterkasta sem hægt að gera í listinni. Bæði kemur ákveðin persónuleiki og ákveðin skilaboð með þessari dásamlegu tónlist sem að setur einhvern veginn, það önnur vídd í þessu verki við það. Svo ég held að áhorfendur geti búist við alveg rosalega mögnuðu verki og skemmtilegu.